helo ar bore heulog yn 2016. Mae'n bleser gael croesawu chi atom ar un sgrech. Croeso! Rydym yn criw o ffrindiau yn gyffro oll i gyd, oherwydd dyma'n cyfle i rannu rhan o'n byd. Cewch glywed mwy amdanom a'r lle ble rydym yn byw. Chi vamos, dewch am antur, chi heddiw'n rhan o'r criw. Dechreuwn gyda'n hardal, cwm hyfryd ydyw'r hi. Mewn cornel o'r Elianin, mae'n brydferth, credwch chi. Ei llennoedd a'i choedwigoedd sy'n gwneud ni'n deimlo'n rhydd, a'r anles criw'r cewri sy'n gefn i ni bob dydd. Fe gafodd ei ddarganfod blynyddoedd maith yn ôl, pan baglodd boes o Gymru ar draws y ffrwythlon ddôl. A deimlwn oll yn gwmpas, hen sydd cyn deithiau cynt. A criwch chi sibrwd cynnes yn sisial yn y gwynt. Rydyn yr unigolion yn wahanol iawn i gyd, boed hynny ein cefndiroedd neu sut ni'n gweld y byd. Mae rhai ohonon ninnau o dras Cymreig oed gri, rhai eraill ddim o gwbl, ond hei, dim os da ni. Fe awn a beth i ddysgu, bob wythnos y hen iaith. Mae rhifau'n weddol syml, mae'n treiglo'n lot o waith. Does rhywun o'n ni i teithio, erioed i Gymru bach, ond braint yw gallu dwedu, Cymraeg! A chanu'n iach. Ond wedi i'n dweud hynny, mae pawb o'r un i fam, rhaid dweud cyfrin a chwrffig, a chedwyr i'r can, sy'n siarad Castellano, fel pwll y môr yn wir. Ni'n feistri ar y cenion, a berfaider a hir. Bob bore ewn wate i ddechrau dydd yn iawn, a ffigo ar ffacturas tan bod ei oriau'n llawn. Ac am eich gwaith am ginio, o sgwrs a chars a the, cyn bwrw draw i blasa am hymeniau i dde. Ac os gan ddiwrnod lwcus, a saddo ar y hwyr, ac oed chi lawr y cyfan a gwyn. Hei, pwy a wir? Fe awn i ddawnsio gwerin, bob wythnos yn ei ffael. Ond gwell gen i neu fopio i cwmbia yn wael. I'r boi deportivo, pel boli tan y wawr, neu draw i'r biblioteca i ddarllen am saith awr. Mae'r llema yn i griw, boed eiaf neu yn ha. Nawr bod chi wedi'w blasu, dewch draw i dweud, hola, neu bore da os liciwch, fe drawch yn ei beth, dadwedwch ar ei gyflym, Brydain i dweud beth. Mae amser nawr i orffen, hwy fawr i chi i gyd, a diolch am y cyfle i rannu'r rhan o'n byd.